Ди нэгузыужь зэпеуэм адэкӏэ къыпыдощэри, пхъэидзэ тщӏам зэрытету, япэу утыкур хуит хузощӏ, етӏуанэ теплъэгъуэр къагъэлъэгъуэну Налмэс гупым. Аса! Уей щӏалэгъуалэм щехъуэпсам. Лъакъуэмкӏэ бошэри, уи ӏэм абыкӏэ къыбох. Лъакъуэмкӏэ бошэжри, уи ӏэм абыкӏэ къыбохыж. Лъакъуэмкӏэ бошэри, уи ӏэм абыкӏэ къыбох. Лъакъуэмкӏэ бошэжри, уи ӏэм абыкӏэ къыбохыж. Уей, тӏэ зыщезмыгъасэ мыхъуну мыбы. Сыту хьэлэмэтыщэ мыр! Игъащӏэм къэмыфар нобэ къофэри. Дэни укъикӏа, нанэ? Алыхь, мобыкӏэ сыпкӏэлъоплъри сыкъыумылъагъуххэ. Уей, сэ мыдэж зи схуэмыщӏыну, сыкӏуэнщи модэ зыщезгъэсэнщ сэ. Уи махуэ фӏыуэ, Хурэ? Зебгъэса интернетым? Къеблагъэ, Кутэ. Ауэ сытми зезгъэса, мыдэ къаплъэт, мы дахэ гупым къеплъыт. Мыхэр дахащэу къызэрыфэ, дахащэуи зэрыджэгу, на, тобэ, тобэ, умэшэлыхь. Мыр сыт, Хурэ? Уи пхъурылъхум зыщумыгъэнщӏыжу ара? Сыту куэду щытхъупсэ тебгъэлъадэрэ? Алыхь лъапӏэу сиӏэ, си нэр нэжмэ, мыр си хъыдэзрамэ. Тобэ, тобэ, си гуп дахащэ. Сэщхьэркъабзэр къэтхьэ. Нтӏэ, ауэ сытми уащхьэркъабзэ. Арайуэ дунейм къыщытемыхьэжыр, Хъыбархъан гупми укъыщытхэмыхьэжыр. Агутэ, сыт хъыбар, жыӏэт кхъыӏэ. Дуней псо бэджыхъым си лъэр иубыдащи, сыныфхэмыхьэжыф. Алыхь хьэблэм дэсыжауи си фӏэщ мыхъурэ. Унэм ущӏыхьэху укъащӏэкъым, на. Уабгъэдыхьэрэ утеуӏэмэ, укъалъагъункӏэ хъунущ. Ар сыт къару на къомыр зылъэхъар? Адыдыд, модэ, лӏыжьыр къокӏуэж. Шей ефа джэдууэ дызыбгрихун тхьэ иджысту. Сыкӏуэнщи, сыпщафӏэу адрыщӏ сщӏынщи, къэзгъэпцӏэнщ, уэ щыс. Зыгуэр бгъэхьэзыррэ? Атӏэ, тхьэ, иджысту пцӏы хьэзыр хъунущ. Уи ӏэпэ-лъапэхэр пыпшхыкӏыжу узгъэшхэнкъэ? Тхыгъэ хьэлэмэт куэд зэрыт тхылъ къахуэсхьащ хъыджэбзхэм. Дэнэ щыӏэ ахэр? Я унэ лэжьыгъэр ящӏыжри модкӏэ щӏэсщ. Хъыджэбзхэ, дэнэ фыщыӏэ? Мы сэ фхуэсхьар фщӏащэрэт фэ? Дадэ, дадэ, сыт апхуэдизу къытхуэпхьар? Тхыгъэ хьэлэмэт куэд зэрыт тхылъ къыфхуэсхьащ. Мэ? Дадэ, сыт мыр зиӏысыр? Хэт иджыпсту тхылъ хуейр? Ау, тхылъ хуэмей щыӏэ? Ди телефоным ахъшэ тхуиплъхьам нэхъыфӏти абы нэхъ. Щӏалэгъуалэм интернетыр ди ныбжьэгъуфӏ дыдэщ, дадэ. Сыт дыхуейми, гушыӏэ дыхуейми, ныбжьэгъу дыхуейми. Псори интернетщ иджыпсту. Гулъытэр-щэ, хабзэр-щэ? Ари интернетщ. Пщэдджыжьым уи пщэдджыжь фӏыуэ, дадэ, жызоӏэри нызогъэлъатэ. Пщыхьэщхьэм нэхулъэфӏ укъикӏ, дадэ, жызоӏэри нызогъэлъатэ. Гулъытэкъэ ар? Дунейкъутэж жыхуаӏэраӏэ? Адыгэ уей-уей ищӏэми, адыгэ уэ-уэ мыгъуэ хъуну хъунщ модрей кӏуэкӏмэ. Фи дерсхэр фщӏыжа? Нтӏэ, дадэ. Урысыбзэ фщӏыжа? Нтӏэ, дадэ. Къывгурыӏуа псори? Интернет, дадэ. Математикэр-щэ? Интернет, дадэ. Зыгуэр фи щхьэкӏэ фщӏыжауэ хэт мыбы? Дадэ, интернет. Апхуэдиз щӏэупщӏэ зисыст. Адыгэбзэ фщӏыжа? Тхуэщӏыжакъым. Сыт щхьэкӏэ? Интернетым щыдгъуэтакъым. Псори зыщӏэ Гугъым феупщӏ. Абы ищӏэкъым. Ар абыхэм щамыщӏэкӏэ фэ дауэ фхуэмыщӏыжын? Адыгэбзэ нэхъ хэзыщӏыкӏ хуэмей зыдэвгъэӏэпыкъу. Модэ, мо ӏэщхэм кӏэлъыплъыну зи интернет къагупсысам арат. Сыкӏуэнщи сыплъэнщ сэ. Догуэ, догуэ, моуэ умыпӏащӏэ. Нанэ, дэ дышхэнуи дыхуейкъым, модэ унэмкӏэ дыщӏыхьэжынщ дэ. Нобэ супчик уэзгъэшхынщ. Уи хьэлэлщ. Уэ гугъу зыкъыздебгъэхьам. Сыт мы кӏапсэжь кӏэрыщӏар зисыр? Алыхь нобэкӏэ арам. Нанэ, нанэ, кхъыӏэ таурыхъ къызжеӏэж. Аратэм, тхьэ, сэ иджысту си ӏуэхур. Кхъыӏэ, дадэ къыздэджэгу. Нанэ! Кхъыӏэ, нанэ къыздэджэгу. Сэрымкӏэ моу зэ. Нанэ, зо. Нанэ! Нанэ, кхъыӏэ къызэплъ. Нанэ! Кӏунэ, мэ интернет. Абы схуэдэ таурыхъри кӏукӏ моткӏэ. Ура, телефон къызэта, интернетым сисыну, интернет, интернет. Нанэ, дадэ, мэхъу! Нанэ, дадэ, феплъыт! Мэхъу, феплъыт! Нанэ! А гъуэгу махуэрэ, мобыкӏэ сокӏуэри хъыджэбзхэр интернетщ. Мыбыкӏэ сыкъокӏуэри интернетщ. Мы лъапсэ интернет фщӏаи. А, Жансурэт! А, сыту телъыджэ ар дауэ къыпщыхъурэ? Анэ, сэ щхьэгуртэр унагъуэм щагъэпсэлъэн. Стӏолырат сэ бжесӏам къыстеуӏэну? Тхьэмыхъуар хурэ. Дэнэ щыӏэ адыгэ унэр? Адыгэ унэр щызекӏуэ хабзэр, нэмысыр, зи хабзэкӏэ дэзыхьэх адыгэ унэ гуащэхэр. Истофрилыхь, Алыхь сэ удехурэ сыкъыщӏэкӏуар, ауэ интернетым уису ущысыну армырат. Атӏэ сыныдэуэршэрынурат. Акъудэ, моуэ умыпӏащӏэ, моуэ етӏысэх. Адэкӏэ чэзур зейр Нанэ и псэ гупыращ, ӏэгуауэкӏэ къедгъэгъэблагъэ. Дэнэ нобэ дыздэкӏуэр? Нобэ ӏуэхугъуищ диӏэщ. Сыт хуэдэхэр? Дыгъуэрэпс Хьэбытӏэхэ я нэхъыжь илъэс блыщӏ ирокъури абы и тхьэлъэӏущ. Зыри зимыӏэ Хьэфизхэ я унэ тхьэлъэӏущ. Къулей бын Жэмыхъуэ Жамболэтхэ я хьэгъуэлӏыгъуэщ. Сыт абы къыхэтхынур? Егупсауэ хэхын хуейщ. Сыт узэгупсысыныр? Къуажэ ӏуэхури, ди ӏуэхури, ди мыӏуэхури интернетым щызэдокӏуэ. Еуэт Алисэт еупщӏу. Алисэт къыддэӏэпыкъу. Сынодаӏуэ. Нобэ Дыгъуэрэпс Хьэбытӏэхэ я нэхъыжь илъэс блыщӏ ирокъури абы и тхьэлъэӏущ. Зыри зимыӏэ Хьэфизхэ я унэ тхьэлъэӏущ. Къулей бын Жэмыхъуэ Жамболэтхэ я хьэгъуэлӏыгъуэщ. Дэнкӏэ дгъазэмэ нэхъ дыкъикӏыну? Дэнкӏэ вгъазэми хъунущ, ауэ къулей бын Жэмыхъуэхэ ахъшэ нэхъыбэ къыватынущ. Неуэт-тӏэ абыхэ. Уэ докӏуэ, докӏуэ, нысашэ докӏуэ, уэ докӏуэ, докӏуэ, Жэмыхъуэхэ докӏуэ, нысашэ дыщыкӏуэкӏэ маржэ ӏэгу феуэ, нысашэ дыщыкӏуэкӏэ маржэ ӏэгу феуэ. Къэсащ, къэсащ, хьэщӏэхэр къэсащ. Псоми сэлам гуапэкӏэ зыфхузогъазэ, нобэ гуфӏэгъуэ махуэщ. Къедвгъэгъэблагъэ ӏэгуауэшхуэкӏэ ныбжьыщӏитӏыр. Къулей бын Жэмыхъуэхэ Жамболэтрэ нэхъ къулеижхэ Дианэрэ. сухакъым. Ди хьэщӏэ лъапӏэхэ, ди ныбжьыщӏэ лъапӏэхэ, нобэ аращи фыкъыдогъэблагъэ ди ӏуэху дахэ. Жамболэт, Дианэ, нобэ фэ къэвгъуэтащ куэдым къалъыхъуар. Ар лъагъуныгъэщ. Нобэ фигухэр зэрышх, зэрышхри мурад ящӏащ зэгъусэу хъуну. Иджы абы теухуауэ сынывоупщӏ, фэ тӏур гу къабзэкӏэ фызэбгъэдыхьэрэ? Зыми фыхимыгъэзыхьу мы фщӏэр фщӏэрэ? Соупщӏ щауэм. Уей, сымыщӏэ, Алисэт сеупщӏынщ. Алисэт, къыддэӏэпыкъу, мы ди ӏуэхур дауэ тщӏымэ дауэ хъуну? Къомышэ, ухущӏегъуэжынущ. Пэжу. Ай, сыарэзыщ. Гурыӏуэгъуэщ. Иджы уэ сыноупщӏ, нысащӏэ, уэ арэзы мы щӏалэм удэкӏуэну? Уа, сэри жысӏэн хуейуэрэ? Сэри Алисэт сеупщӏынщ. Уа, уа, Дианэ, жыхуэпӏэр сыт? Интернеткӏэ щхьэгъусэ къыхахрэ? Уи гум жиӏэращ узэдэӏуэну. Сэри сощӏалэ хъарзынэщ. Уэ жыпӏэр сытым щыщ, ей? Интернетым жиӏэращ ахъумэ. Мыри интернетращ къыщысцӏыхуар. Схуэмыгъэхъу, схуэмыгъэхъу. Алисэт, сыдэкӏуэну мы къызбгъэдэт щӏалэм, хьэмэ дауэ? Япэращи, интернетыр къыппимыубыдынумэ, етӏуанэрауэ, Инстаграмым уригъэсынумэ, дэкӏуэ. Ари пэжщ, дэнэ кӏуэн? Сыарэзыщ. Нтӏэ, апхуэдэу щыхъуакӏэ фыщыарэзыкӏэ щыри Алисэт фи гъусэу, нобэ щыщӏэдзауэ фызэщхьэгъусэщ. ӏэлъынхэр зэрыфлъхьэну хуит фызощӏ. Феуэ, дыщӏыдодзэ джэгум! Зэ! Сэ си къалэныр сухауэ жысӏа? Нтӏэ, ныбжьыщӏэхэ, фэ тӏум ӏэлъын щызэрыфлъхьакӏэ фигу зэрышхахэр зы фщӏауэ аращи, Тхьэм фызэгурыӏуэу, зым ӏэпыхур зым къищтэжу фыздигъэпсэу. Нтӏэ, ныбжьыщӏэхэм я гъусэу сурэт зытефхыну хуит фызощӏ. Еуэт, къыхэдзэт пшынауэ! Си мамэ къещӏ. Мамэ, мис хьэгъуэлӏыгъуэ дыхэтщ. Сыту ӏэуэлъауэшхуэ, Тхьэ! Сыту цӏыхушхуэ къекӏуэлӏа мыбы! Сегъэплъыт щыӏэхэм. Еплъыт, мамэ, еплъыт. Сытуи куэдыщэ къекӏуэлӏа! Еплъыт абы я насыпыр! Тхьэ, ар дэ ди нысашэу щытамэ, и зыхуэдитӏи къэмыкӏуэнт. Мамэ, модэкӏэ сыт плъагъур? Догуэ, догуэ, модэ мо слъагъур нэкӏэ цӏутӏэхэ Хьэпашэ. Сытым къихуа арикӏ? Дэнэ ерыскъы щызэрахьэми, кӏуэну и къалэну ебж, Тхьэ, абы. Модэ щысым еплъыт. А, мо нурыр къызыщхьэщихыу щӏалэ дахэшхуэ щысыр Хьэгъэжейхэ Бисэнкъэ. Алыхь, ар зыхэт ӏуэхугъуэр дахэ мыхъуу къэмынэн. Насып зиӏэ. Хъунщ, мамэ, хъунщ, адэкӏэ нысэтыным щӏедзэ, абыкӏэ сыкӏуэнщ. Еуэ, мамэ, дызокӏуэж. Адэкӏэ щӏэддзэнщ дэ нысэтыным. Ди мыкъуаншэ пщыпхъухэм къахуэтхьащ дэ мажьэкъуаншэ. Интернетым ирисыну калошитӏ дыщӏыдгъуащ. Калошэнкъуэщэ. Супщэ. И пщыкъуэ цӏыкӏу закъуэм къыхуэтхьащ дэ зы машинэ. Къыхуэтхьащ, зу, къыхуэтхьа. бостей гуакӏуэ. Уи бостейр хьэ къыдэпхьа? Ди тхьэмадэу псом нэхъ ӏущым, илъэс ӏэджэ щӏауэ дгъэтӏыгъуэу, пхъуантэм дэлъауэ, дигу пымыкӏыу куэд хэдгъэкӏыжауэ, нобэ мы драмджанэр фэ фхуэдгъэфэщащ. Ӏей, схутехкъым! Ӏей, кхъыӏэ, зы етыни зэфӏэкӏа. Къэдгъэнакъым дэ мы ӏуэхум, ди нэхъыжьхэри ӏыхьэншэу. Фигу дыкъихьэм щыфтӏэгъэнщ, фи гуи фи пкъи гъэхуэбэнщ. Пэж дыдэщ. Къыкӏэщӏатхахэм деджэжынкъэ. Адэкӏэ щауэмрэ нысащӏэмрэ я тӏысыпӏэр хуит хуэдгъэщӏ. Нобэ къыфхуаша фи нысэм жьэгур игуу, унэр и псэу, зэӏусэм псэ къыпыкӏэу, шыфӏым хуэдэу цӏэрыӏуэу, Инстаграмым щыбзагуэу, унагъуэ унафэр иримыхыу, интернет нысэ мыхъуу, унагъуэ нысэ фхуэхъуну Тхьэм жиӏэ! Къыкӏэлъыкӏуэу, Вагъуэбэ гупым хуит хузощӏ мы утыкур. Эй, хьэр ирапхыркъым мы цӏыху цӏыкӏур мы кӏапсэм зэрепхам хуэдэу. Дауэ хъуа, Нэху? Дохутырым сокӏуэ, тхьэ, тӏэкӏу сыгукъыдэмыжщ. Гурыӏуэгъуэщ, нанэ. Зэ умыпӏащӏэ, нанэ. Интернетымкӏэ зыпысщӏэнщи, такси пхуезджэнщ, нанэ. Ар дауэ? Умыхъейуэ уи пӏэм уису? Интернет сыт хуэдэуми фӏы, сэбэп, нанэ. Уи пӏэ уимыкӏыу сыт хуэдэ ӏуэхуи хузэфӏигъэкӏынущ. Мо уи пӏэӏумыхри къакӏуэу пхуӏихыну абы? Тобэ, тобэ, интернет жи. Накӏуэ, нанэ, такси къэсащ, зумыгъащӏэ. Нобэрей махуэфӏым, махуэ щӏэращӏэм, махуэ дахэм дэнэ укӏуэрэ, нанэ? Ы, сыт жыпӏа? Уздэкӏуэр дэнэ, зо? Бахъсэн зы сымаджэщ дэту жаӏащи, сыпшэнщ, си щӏалэ цӏыкӏу. Пцӏыхууи къыщӏэкӏынщ. Сымыцӏыхуми къэсцӏыхункъэ, интернетыр навигаторым пыздзэнщи, дишэсынкъэ, уэлэхьи. Уэ тобэ, мыбы зи гугъу ищӏ интернетыр зиӏысыр сщӏарэт. Дыкъэса си гугъэщ, нанэ, уи сымаджэщым. Мыр сыт, мыр сыт, Кулижан, хьэ къытхуэкӏуэн хуей щхьэ хъуа? Накӏуэ, накӏуэ, нэтӏыс, дауэ ущыт? Тхьэм уигъэузыншэ. Тхьэ, тӏэкӏу сысымаджэти сыкъежьаурам. Сымыщӏэ си лажьэри, си щхьэр фӏоундэрэбжьыкӏ. Шхэн гукъыдэжи симыӏэж. Паспортыр пӏыгъ? Ахьейми сӏыгъ. Полисыр-щэ? Ари сӏыгъщ, дохутырри си гъусэщ. Ари атӏэ хьэ къыздэпша? Зыри фиӏэтэкъыми, ари фиӏэ си гугъакъым. Нтӏэ ар ӏуэху, Кулижан. Мыбы нэс укъэмыкӏуэу къэпщӏэфынут уи лажьэр. Интернетым уихьэрэ Окей, Гугл жыпӏатэмэ, къуитынут зэтебупщӏыкӏауэ уи лажьэр. Уэ тобэ, нобэ махуэм зэхэсхыр аращ, къикӏри къызгурымыӏуэу, зиӏысри сымыщӏэу. Накӏуэ, накӏуэ, укъэсшыжынщ. Сэ аткӏэ лъэбакъуэ дэзмычыкӏынурат дохутырым сокӏуэ жысӏэу. Дохутырым укӏуэкӏэ сыт? Дохутырым жиӏэр сытым щыщ? Интернетыр щахъумэ. Ар тхьэ ауэду жыпӏэрэ, ӏей, нанэ? Тхьэ, езы дохутырым къызжиӏар арамэ, мыбы нэс укъэмыкӏуэу интернетым уихьэрэ уеупщӏамэ, псори къыбжиӏэнут, жиӏа. Тхьэ, си хъыджэбз нэху, сэ къызгурыӏуар аращи, интернет симыӏэнкӏэ лӏэныгъэм хуэдэщ. А ӏуэху цӏыкӏум яужь схуихьэ, схузэфӏэгъэкӏ. Сом текӏуэдэнури сэ си ӏуэхущ. Иджысту къыпхущӏезгъэшэнщ а интернетыр, си нанэ дыщэ. Уи махуэ фӏыуэ, Хьэкъыргъэ Кулижан и унэр мыра? Ахьейми ара? Хэт фыхуей? Сыт зэрыфщӏынур? Интернет фхущӏэтшэну дыкъэкӏуащ, хуит дыкъэпщӏмэ. Тхьэ, жейм семызэгъыжу а жыхуэфӏэм сежьэу арамэ, фыкъеблагъэ, фыкъыдыхьэ. Фыкъэса? Сыту фӏыщу фыкъэса, нобэ дынывэжьурат фэ. Ауэ сытмэ дыкъэса? Дэнэ мыр здыпытщӏэнур? Мо мобыкӏэ фынакӏуэ. Мыр ноутбукращ, нанэ, иджыпсту псори уэзгъэцӏыхунщ. Иӏэт, Нэху, мыр лӏо зиӏыс? Мо къэшэсщи, къэӏэт тӏэу мыр. Ей, умыкӏий, плъыжьра зыпыбдзэну мыр? Аракъэ-тӏэ сэри сщӏэр, губзыгъэ дыдэ ухъужаи. Еуэт, еуэт, пыщӏэт. Сыухащ сэ, зэ сегъэплъ. Ей, мыуэду мыр адыгэжь. Нанэ, еплъыт зэ, мис мы Окей Гугл жыхуаӏэращ. Упщӏэ узыхуей иботри, жэуап узыхуейри къуетыж. Иӏэт, нанэ, тӏэ. Еплъыт. Апхуэдэу занщӏэуи? Нтӏэ, ӏей, нанэ. Ахьей, сыбгъэгузэвай, ӏэрпхъуэри сыхъуай. Сыткӏэ сеупщӏым нэхъыфӏ? А, сэ сощӏэ. Щхьэ узым и хущхъуэ. Хьэуэ, араӏым. Бгы узым и хущхъуэ. Хьэуэ, абыи сыхуейкъым. Хьей, согузавэ, сыт сщӏэн? Тхы узым и хущхъуэ. Уэт. Мы интернетыр сыту фӏыщэу дагъэцӏыхуа? Хъарзынэкъэ-тӏэ уи ӏуэхур зытетыр пщӏэну унэм ущӏэсу? Япэу ди утыкум къихьат Налмэс гупыр. Ахэм я бжыгъэхэр бгъу, и, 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 блы, блы. Къыкӏэлъыкӏуэу утыкур ягъэбжьыфӏащ Нанэ и псэ гупым. Ахэм я бжыгъэхэр къэпщытакӏуэу хъуам пщӏы ягъэуващ. Ещанэу утыкум итащ Вагъуэбэхэр. И, блы, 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 и, блы. Адэкӏэ ещанэ ӏыхьэм щӏыдодзэ. Фигу къызогъэкӏыж ӏыхьэм и цӏэр. Мы интернетыр щымыӏамэ. Аращи, мы интернетыр щымыӏамэ, Налмэс гупым псэукӏэу яӏэнкӏэри хъунум щыгъуазэ дащӏынщ. Тхьэм си гъунэгъур дунейми къытемыхьэж. Лӏами псэуми тщӏэкъым мыр. Кутэ! Хэт мыпхуэдизу ди бжэр хэзыхыр? Сэращ, ӏух! Къеблагъэ, Хурэ, умыкӏийуэ. Сыкъеблэгъай, Кутэ. Дызыщӏэбгъэбэгай. Дэнэ ущыӏа ӏей иджыри къэс? Къакӏуэ, моуэ къетӏысэх зэ умыкӏийуэ. Тхьэ щӏаи щымыӏэ, Хурэ. Бжьыхьэ ӏуэхущ, пщӏэни богъуэт, уэ сытхэр къэбулъэпхъэща? А, Кутэ, мы си интернетым зы гуп дахащэ сащыхуэзащи. Уи фӏэщ зэрыхъу нэхъ гуп дахащэ уигъэлъыхъуэнкӏэ. А гупым и цӏэр сыт и уасэ? Адыгэбзэм и гупсэхэр. Догуэ, догуэт, Хурэ. Тхьэ дыдэ сэри зыхэсхам а гупым и хъыбар. А гупыр игъэдахэу, абы зы пщащэ дахэ яхэтщи, Гупсэщ зэреджэр. И цӏэри езым ещхьу жаӏэм, тхьэ. Гушхуэ, псэшхуэ бгъэдэлъу. Адрейр-щэ? Дэ умыгъэпсэлъэным фызыжьми. Гушыӏэ дахэ хэлърэ хъуэрыбзэм хуэӏэзэу, Сэтэней гуащэу гупым яхэтыр ди куейм щыщщ. Сытым хуэдэу сыщыгуфӏыкӏа абы сэ. Хэт сыт имыщӏэми, хэт сыт щымыгъуазэми, хэт и акъыл тӏэкӏур хунэмысми, псори абы и деж кӏуэуэ жаӏэ. Тхьэ, сэри сыкӏуэнумэ, Сэтэней гуащэ деж шхупцӏэ тхьэ, нобэ фӏэзмыгъэкӏыу. Адыгэбзэр мышууэ, абы и Догуэ, догуэт. Адыгэбзэр мышууэ, абы и гуащӏэр махэу жызыӏахэри, псори къызыщӏигъэуӏэжри, и гупчэм иригъэтӏысхьауэ, адыгэбзэ мыщӏэ, урысыбзэ щӏэкъухэр кӏэлъеӏэу, адыгэбзэ егъэбзэрабзэ жаӏэ адыгэ щӏалэ Мурат. Сыту хъуэпсэгъуэ, сытуи дахэ! Дауэ сыхыхьа хъуну а гупым? Къысхуэвгъуэтыт кхъа а гупым сыхэзышэн гуэр. Кхъа куэд жомыӏэу, мо си интернет зэгъэпэщ, схуэдэ гупыми ухыхьэфынущ. Аратэм тхьэ сэ къысхуэтыр. Сыщысынщ иджы телефоным сису фэ фэщхьу, ӏуэхуищэрэ зырэ сиӏэу, къыхуэнэжащ уи телефонри. Алыхь, модкӏэ сыкъыщыводаӏуэри сыщытщи, сыкъэвмылъагъуххэ. Сыту ӏеищэу фыдихьэхауэ фытепсэлъыхьрэ ӏей а гупым. Тхьэ, сэри зэхэсхам а гупым и хъыбар. Къеблагъэ, Жансурэт. Сыкъеблэгъаи, Тхьэ. Къыджеӏэт сыт зэхэпхар? Адыгэбзэр езыгъаджэхэрауэ жаӏэ а гупым хэтыр. Адыгэбзэ езмыгъаджэми, сэ адыгэ гъэсэна? Гупкӏэ ирашэжьар кхъухьлъатэу яхуэзутӏыпщын, Тхьэ. Я щхьэр мыгъуэ щӏэбгъэхьэнт а гупым Хурэ уэ. Ауэ а гупым зы гукъеяуэ яӏэу зэхэсхащи, дауэ садэӏэпыкъуфа хъуну, ӏей? Сыт хуэдэ гукъеяуэ, на? Апхуэдэу ящӏэрэ, мо псэлъэн зыфӏэфӏ Гупсэ ямыгъэпсалъэу утыкум ирашыжащ, къэфэнкӏэ яхуримыгъэкъу, къафэ лъакъуэ Рае утыкумкӏэ къеӏэу къылъагъэсакъым. Дауэ къыпщыхъурэ абы жиӏэхэр? Алыхь, нобэ абыхэм зы гулъытэ лей гуэр яхуэдмыщӏу мыхъуну. Тхьэ, пэжым къытэуа жыпӏэр. Абы и зыщӏыкӏэхэр. И щэм еплъыт, и щэм еплъыт. Гупсэ, сыткӏэ захуэбгъэза хъуну мы гупым? Алыхь, сэри сощӏэм, уэ уи гум фӏы фӏэкӏа ӏей лъэпкъ зэримылъыр, а уи гур псоми зэрыхуэкъабзэри. Дэнэ кӏуэри? Сэ Рае деж сокӏуэ. Сэ Рае деж сокӏуэ. Моуэ умыпӏащӏэ. Рае, мо утыкум укъихьэу, уи лъэгу дыщӏэбгъэплъкъэ? Абы ищӏар плъагъу. Ай, иджыпстурей щӏалэгъуалэм утыкур яубыдащи, нэхъыжь тӏэкӏум улъагъэсыжрэ? Уэ цӏыкӏур си лӏыкӏуэу къызогъэхьа утыку. Хьэтӏэ, нобэ къыдэхъулӏэну мащӏэмкӏэ дигури дгъэбыдэнщи, интернетым и фӏымрэ ӏеймрэ зэ дриплъэжынщ. Дуней бэджыхъыр щымыӏамэ, сыту зэшыгъуэ хъун дунейр. Я ӏуэху зыхэлъи зыхэмылъи бэлагъыр яхьу хамэӏун. Мы интернетыр щымыӏамэ, зэшыгъуэ хъунут мы дунейр. Ди цӏыкӏуи ини зыщӏишауэ зэманыр дэгъуэу ирахьэкӏ. Мы интернетыр щымыӏамэ, зэшыгъуэ хъунут мы дунейр. Ди цӏыкӏуи ини зыщӏишауэ зэманыр пщӏэншэу ирахьэкӏ. Еджакӏуэм тхылъыр къимыщтэжу бэджыхъым псори зэфӏегъэкӏ. Сыт хуэдэ дерсми уэ ухуейми узыхуей дыдэр щыбогъуэт. Мы интернетыр щымыӏамэ, зэшыгъуэ хъунут мы дунейр. Ди цӏыкӏуи ини зыщӏишауэ зэманыр дэгъуэу ирахьэкӏ. Мы интернетыр щымыӏамэ, зэшыгъуэ хъунут мы дунейр. Ди цӏыкӏуи ини зыщӏишауэ зэманыр пщӏэншэу ирахьэкӏ. Хэти ныбжьэгъур къелъыхъуэжыр, хэти классэгъухэр игу пымыкӏ, хэт инстаграмыр егъэбжьыфӏэ, фейсбукым исыр нэхъыбэжщ. Фӏы лъагъуныгъэр щымыӏамэ, мы дунеишхуэр мыгъэгъэн. Ар цӏыхухэм я гум имылъамэ, цӏыху насыпыфӏи щымыӏэн. Мы лъагъуныгъэр щымыӏамэ, мы дунеишхуэр мыгъэгъэн. Ар цӏыхухэм я гум имылъамэ, цӏыху насыпыфӏи щымыӏэн. Адэкӏэ мы интернетым къытхуихь псом Нанэ и псэ гупым щыгъуазэ дащӏынущ. Даӏэ адрейхэр. Дэ тщӏэрэ, дэ ди щхьэ ӏуэху тхузехуэжащэрэт. Дытӏыс хъуну? интернетым дызыхуебгъэджэнур? Зыгъэлали тӏыс! Фи тхьэкӏумэхэр вгъажэ! Фи нэпсэхуэ къэвгъэцӏу! Цӏу-цӏу-цӏу! Мис мы флъагъур компьютерщ. IBM Mini! Уэху! Утена! Нобэ и махуэщ, нобэ и махуэщ, емынэм еджапӏэм сэ сыкъихуа. Фежьэ, фежьэ! Мыр Яндексщ. Уа, сэ сыт мыхъуамыр зэрысщӏынур къызжеӏэт, уей! Сэ си адэ-анэр къулейщ. Себеджэ хъуну къызжаӏащ. Щэхуу, щэхуу! Мыр Гуглэ. Дыщомыгъауэ, ди егъэджакӏуэ, дыщомыгъауэ. Абы зэреджэр Гуглэкъым, Гуглэкъым. Дыщомыгъауэ, ди егъэджакӏуэ, дыщомыгъауэ. Уэ ущыуэм дэ дызэребгъэджэнур дауэ? Щэхуу, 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 щэхуу! Уэ жыпӏэр сыт? Сэри дерсхэр дэзгъэхуащ. Ар нэрылъагъущ. Эй, ныбжьэгъу! Дэ интернетым хэдмыщӏыкӏыр сыт? Телефоныр къыбощтэ, ибобытӏэ тӏэу, узыхуейри къуети, уэд, йоу-йоу! Дыщомыгъауэ, дыщомыгъауэ. Телефоныр къэпщта нэужькӏэ дыщомыгъауэ. Эй, къуэш, гъэбэяу, гъэбэяу, мы уэрэдыр дахэщ, ауэ гъэбэяу. Хъунщ иджы. Хъыбар мыщхьэпэхэм зэрызыщытхъумэну къэдвгъэщӏэжыцэ. Интернетым зыдомыгъэхьэх, урилъэфэнущ. Жыӏэ. Дунейпсо бэджыхъым уэ уихьэнщ, уиубыдынщи уилъэхъэнщ. Лъэкӏыныгъэ си псэ, абы къытескӏэ, дызэромыгъапцӏэу, дызомыгъэджэ. Интернетым сэ сихьати, цунэ дахэ къэсцӏыхуа, сыӏэщӏэлъу си гугъати, дадэ цӏыкӏуу щӏидза. Уэху мыгъуэ. Фыкъэдаӏуэт, сайт сымаджэ фи хъыбарзехьэр пыфщӏэмэ, узыфэ фхуэмыгъэхъужынухэр къыхэкӏынщ. Инэ, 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 мыкъуэ, мыкъуэ, щхьэл, щхьэл, къутэ, къутэрауэ щэхъур зы. Хьэнэтӏищ, лӏищ соукӏ, зызукӏыж. Цӏыху цӏыкӏур гъуэм ипщхьащ, къыщипщыжым тупӏытӏащ, мониторыр гужьеящ, езы цӏыкӏур ункӏащ. Чек! Шыгъу пӏастэ шхапӏэ къыщыплъыхъуэкӏэ, Клавэ и деж умыкӏуэ. Фи ӏэр фымытхьэщӏауэ фыхуейми фышхэ, ауэ компьютер фыбгъэдэмытӏысхьэ. Ар мыхъум дзыгъуэ лӏэнщ, Клавэм зигъэшынщ. Сыту фӏыщэу фылэжьа! Дерсхэр нобэкӏэ духащ, псоми тху къэфхьащ. Фыкӏэлъыкӏуэу утыкур хуит худощӏ Вагъуэбэ гупым. Лоретэ, Лоретэ, кхъыӏэ къыздэджэгу. Уф, мы кӏапсэжьыр илъщ тхьэкӏумэм сыт щыгъуи. Лоретэ, Лоретэ, зо кхъыӏэ къыздэджэгу. Куэд куэду зи ӏуэхум уэ нобэ. Уей, мы къыздэмыджэгуну нобэ. Мамэ, мамэ, зо кхъыӏэ къыздэджэгу. Уф, папэ, папэ, ӏэу, кхъыӏэ къыздэджэгу. Сэ сыт мы зэрысщӏынур, ӏэу? Уа, уэздыгъэм сыт къыщыщӏар? Джэгукӏэ бэлыхь куэд диӏэщ дэ, си щӏалэ цӏыкӏу. Абыхэм щыщ дапщэ пщӏэ? Тӏу сощӏэ. Гъуэрыгъуапщкӏуэмрэ кӏэ джэгумрэ. Тӏу къудейкъым дэ зэрыхъур, си щӏалэ цӏыкӏу. Нэхъыбэ мэхъу. Си сабиигъуэ зэманым щыгъуэ дыджэгуу щытащ мыпхуэдэ джэгукӏэхэм. Хъуромэ дыджэгуу щыта, баштепкӏэ гъуэрыгъуапщкӏуэ, кърущӏэш, пыӏэкъуэдзэ. Абыхэм щыщу иджы сыт хуэдэра узэрыджэгуну ухуейр? Кхъыӏэ, кърущӏэш дывгъэджэгу. Ар нэхъ сфӏэгъэщӏэгъуэн хъуащ. Зэт, зэт, жыӏэт уэ. Сэ пыӏэкъуэдзэщ сызыхуейр. Еуэ-тӏэ, пыӏэкъуэдзэ джэгунухьэ, фыкъэув. Фыкъэув псори! Уау! Сыт къыджепӏэнур? Уэрэд. Щӏэдзэ-тӏэ. Дунеишхуэ щымытынт, ар цӏыхухэм я лъым хэмыпщӏамэ, цӏыху насыпыфӏэр ди куэдынт. Мы интернетыр щымыӏамэ, мы дунеишхуэ щымытынт, ар цӏыхухэм я лъым хэмыпщӏамэ, цӏыху насыпыфӏэр ди куэдынт. Интернетыр щымыӏамэ, мы цӏыхухэр псори гупсысэнт, и я гур бампӏэм зэгуитхъамэ, мы интернетыр хущхъуэ хъунт. Мы интернетыр щымыӏамэ, мы дунеишхуэ щымытынт, ар цӏыхухэм я лъым хэмыпщӏамэ, цӏыху насыпыфӏэр ди куэдынт. Мы интернетыр мы си гущӏэм дыгъэ сыт щыгъуи щхьэщытам, къыпэлъэщынтэкъым си гъащӏэм борэни жьапщэ зэхэтам. Мы интернетыр щымыӏамэ, мы дунеишхуэр щымытынт, ар цӏыхухэм я лъым хэмыпщӏамэ, цӏыху насыпыфӏэр ди куэдынт. Ещанэ джэгугъуэм гупхэм къахьа бжыгъэхэм щыгъуазэ зытщӏынщ. Япэу утыку итащ Налмэс гупыр. Абыхэм я бжыгъэхэр е, бгъу, бгъу, е, бгъу, блы. Къыкӏэлъыкӏуэу утыку къихьащ Нанэ и псэ гупыр. Ахэм я бжыгъэхэр къэпщытакӏуэу хъуам пщӏы ягъэуващ. Ещанэу утыку къихьащ Вагъуэбэ гупыр. Блы, е, е, блы, хы, хы. Къэпщытакӏуэ гупым унафэу кърахахам дэ щыгъуазэ дыщащӏынущ Хьэгъэжейхэ Беслъэнрэ Хьэцӏыкӏу Раерэ. Щӏэддзэнщ ещанэ увыпӏэр къэзыхьамкӏи, Вагъуэбэ гупращ ещанэ увыпӏэр къэзыхьар. Етӏуанэ увыпӏэр хуагъэфэщащ Налмэс гупым. Япэ увыпӏэри шэч къытедмыхьэу Нанэ и псэ гупым къахьащ.